Aum Swastiastu. Aum Awighnam Astu Namo Sidham. Aum Mano Bhadrah Kerta Yantu Wiswatah. Para pamiarsa, para semeton sinareng sami, ring dija pada magenah. Sane dahat sih tresnan Ida Resi Agung, lan sane berbahagia. Mawali malih ring channel YouTube Ida Resi Agung Bang Pinatih, sane rahina mangkin jagi membahas terkait tentang warak keruron, ngelangkir, dan ngelumah. Latar belakang masalah sane sampai ratu rahina mangkin riantukan akeh pisan umat sedharma duene ring Bali pada khususnya. Akeh madue pikobet masalah terkait tentang aborsi, keguguran atau menggugurkan, yang dimana masalah ini akan berakibat menjadi penyakit, mengakibat menjadi malapetaka bagi yang melakukan aborsi keguguran jika tidak diprosesi atau dipahayu. Di sini Ida Resi Agung melihat permasalahan-permasalahan umat seperti itu, fenomena yang real, realita yang Ida Resi Agung lihat, dan banyak juga di masyarakat terjadi seperti itu. Ida Resi Agung saat ini akan menjawab terkait permasalahan umat sedharma yang ada di Bali, terkait tentang aborsi atau menggugurkan, atau keguguran, dan namanya warak keruron, dan juga tentang ngelangkir dan ngelumah. Sebelum Ida Resi Agung akan membahas, menyampaikan makna daripada upacara warak keruron, ngelangkir dan ngelumah, Ida Resi Agung akan menyampaikan terkait daging-daging sastra suci duene. Inggih punika wenten menggah ring Pustaka Suci Lontar ring Widi Sastra, lan taler Pustaka Suci Lontar Yama Purana Tatwa. Inggih punika upacara warak keruron, ngelangkir, dan ngelumah nika bagian dari upacara Pitra Yadnya. Pateh sakadi ngaben. Kemawon wenten makna-makna tersebut masing-masing. Inggih upacara warak keruron, upacara ngelangkir, dan upacara ngelumah. Pamiarsa, para semeton, saudara-saudaraku dimanapun Anda berada, umat sedharma, Ida Resi Agung yang pertama akan membahas tentang makna. Makna daripada warak keruron, ngelangkir, dan ngelumah. Upacara warak keruron yakni upacara yang dilakukan jika ada umat sedharma yang dimana memiliki hamil atau mengandung dengan hitungan 2 bulan sampai 3 bulan sudah keguguran atau digugurkan, itu dilakukan upacara warak keruron. Tapi dilakukan upacara warak keruron itu dilakukan setelah kejadian terjadinya keguguran atau menggugurkan. Tidak boleh lewat dari 33 hari dari kejadian tersebut. Jadi, harus diupacarai upacara Warak Keruron. Upacara Warak Keruron tentunya tidak banyak bagi yang keguguran. Cuma dia melaksanakan upacara pembersihan pahayu di rumahnya dengan mecaru ayam brumbun dan melaksanakan penyucian, pengresikan jangkep, baya kaon, durmangala, prayascita, pangulapan. Dan juga mapakéling ring Ida Betara Hyang Guru lan Tumon Karang. Setelah prosesi upacara macaru, pengresikan, diambillah tanah-tanah paduraksa, bilang bucu. Bucu kaja kangin, bucu kelod kangin, bucu narétri, bucu ring kelod kauh di madia. Dados siki jompot antuk daun dadak tetiga. Nika wadin bukaknya gading, nika diupacarai. Aturan putih, sudu putih kuning, dan beras catur warna dan beras kuning. Nika disucikan, disomia caru nika. Dan juga ibunya disucikan setelah mensucikan Buana Agung, alam semesta yang ada di pekarangan. Linggih Ida Betara taler. Setelah itu baru sang ibu bapaknya. Setelah itu baru selanjutnya tanah yang dijemput di paduraksa tersebut ditempati bungkaknya gading dan dikasih kuangen dan jinah pis bolong nika 11 keteng bakta ke segara utawi tukad pangrarungan, tukad agung. Nah, nika sudah selesai proses. Tapi jika menggugurkan, aborsi dilakukan, sama proses penyuciannya. Apa yang Ida Resi Agung sampaikan tadi, cuma menambah upakara bendu guru piduka di merajan. Itu proses menggugurkan. Mohon maaf ring Ida Betara Hyang Guru leluhur, sesungguhnya Ida mantuk wayangan ke mercapada telah digagalkan, digugurkan, disengaja digugurkan. Nah, di sinilah Ida Resi Agung sampaikan dan mengimbau kepada saudara-saudaraku, umat sedharma di mana pun Anda berada, termasuk muda-muda, teruna-teruni yang belum siap menikah, jangan main api. Ketika sudah hamil, Anda memiliki pacar dan Anda belum siap menikah karena masih sekolah, masih SMA, masih belum siap Anda menikah, apalagi umur masih muda sekali. Jangan melakukan hal tersebut. Jangan sampai melakukan main api. Jangan sampai menggugurkan. Karma palanya sangat luar biasa. Semasih Anda hidup, Anda akan selalu diganggu dan dihukum oleh Ida Hyang Siwa dan leluhur Anda. Yang kedua, Ida Resi Agung akan menyampaikan makna daripada upacara ngelangkir. Upacara ngelangkir di mana dilaksanakan jika ada kandungan yang di mana berumur 3 bulan ke atas sampai anak itu lahir, tapi belum kepes pungsen, sudah meninggal. Dan juga ada dari umur 3 sampai 4 bulan atau 5 bulan atau sampai 9 bulan masih dalam kandungan meninggal. Itu dilaksanakan upacara ngelangkir. Sedangkan yang ketiga, yakni upacara ngelunggah. Upacara ngelunggah yang di mana maknanya jika ada sejabang bayi yang di mana sudah lahir, yang sudah berumur 12 hari dan sudah kepus pungsed. Sudah kepus pungsed dan lalu meninggal. Itu dilaksanakan upacara ngelunggah. Dan juga ada sudah kepus pungsed dan meninggal sampai anak itu belum ketus gigi, belum pupus gigi. Itu dilaksanakan upacara ngelunggah. Tapi di atas sudah kepus gigi, itu baru dilaksanakan upacara namanya ngaben. Ngaben atiwa-tiwa seperti upacara orang dewasa. Singgih pamiarsa, para semeton sane dahat sih tresna Ratu ring dija ja pada magenah. Sane mangkin Ida Resi Agung jagi membahas terkait prosesi upacara ngelangkir dan ngelunggah. Yang di sini Ida Ratu sampaikan bahwasanya yang pertama ada prosesnya, model sistemnya kalih. Inggih punika wenten sejabang bayi sampun terkubur ring setra bebajangan. Nah, dan dua juga ada yang dibuang di laut. Karena masih diatoke, digugurkan dari umur 4 bulan, 7 bulan, atau keguguran, atau istilah keguguran, atau dia meninggal di dalam perut, dibuang ke laut, ada seperti itu. Nah, di sini kalau sudah ada yang dikubur di kuburan bebajangan, itu ke pertama prosesnya sebelum melaksanakan upacara ngelangkir itu diulapin. Ulapin, keplugin dumun ring setra bebajangan. Nah, di sana diaturkan upacara pejati ring Pura Dalem Kahyangan siki, ring Prajapati siki. Dan dilaksanakan ngulapin ring gegumuk sane bekas menanem sang bayi. Aturan soda putih kuning, baang ngidih bubur piranten dan beras catur warna, beras kuning. Nah, nika tanginin, ulapin, iring jagi upacara ngelangkir muang ngelunggah. Jika ditanam di kuburan. Atur uning ring Ida Prajapati, ring Ida Betara Dalem, mohon izin, mohon restu, mangda diberikan jalan, dibukakan pintu. Jagi iring sang nanak sane mapendem ring setra bebajangan, jagi kairing upacara ngelunggah. Mangda sida sang cabang bayi, atmannya sang cabang bayi amor ring acitya. Manunggal riantuk jagi kapahayu. Jadi dibersihkan, jagi dirapuh. Ada sering di masyarakat bagian daerah Karangasem, Klungkung, namanya ngerapuh. Sama dengan bahasa mapahayu. Setelah diupacarai di gegumuk, sang urip pamitin ring gegumuk dan matur uning ring Prajapati. Sang urip tersebut dibawa ke tempat prosesi upacara ngelunggah. Tapi jika dibuang ke laut, di lautlah sekalian prosesi pengulapan. Ulapin di segara. Ring Ida tunas restu ring Ida Sang Hyang Siwa Baruna, ring pamutaran jagat, Ida Sang Hyang Ratnangkara. Nunas ring Ida Restu, mangda dibukakan pintu ngulapin utawi ngamargiang nglungah. Pateh taler sangga urip duéné anggén. Pada intinya, sangga urip anggén penuntun. Sangga urip anggén pralinggih lingga sang atmaning sang cabang bayi, atmaning sang bayi, nanak-nanak ida dané sareng sami sané kakencaning jagi nglangkir muang nglungah. Sampun nika, sampun ngulapin, wau lantas prosesi, ring dija ja ida dané prosesi, jagi ngiring Ida Sang Sulinggih muput ring umpami ring Setra Gandamayu utawi ring segara. Tapi makuéh pisan saat ini dilakukan ring segara. Mangda sepisan minakadi nunas panugrahan Ida Hyang Siwa Bruna mendakin ngulapin ring segara sepisan, lan sepisan taler terakhirnya jagi ngluuran ring segara. Ika akéh dilaksanakan ring segara, mangda prasida sepisan puput rika. Disampun pelaksanaan berjalan, sampun ngulapin wau katuran lantasan sambutan. Wénten taler nasi bubur pirata. Nika aturan bubur pirata, lan soda putih kuning, lan beras catur warna, beras kuning, lan taler ayaban minakadi sambutan. Mangda sida kasambut, mangda sida kasuciang, kapahayu. Dan malinggih ring minakadi ring sangga urip. Nika pada inti upacara nglungah ring sangga urip. Disampun mamargi antar margi puja lan wéda Ida Sang Sulinggih. Ida Sang Sulinggih mapica tirta pembersihan lan tirta pangentas rare. Niki unteng pisan. Inggihan punika siki untengnyané wénten sangga urip, lan siki untengnyané nunas tirta pangentas rare lan pabersihan. Anggén bungkak gadang siki lan bungkak gading siki. Pembersihan siki lan tirta pangentas rare siki. Nika anggén ngentas sang rare, minakadi upacara nglungah dan nglangkir, mangda sang Atman kembali amor ring acintya. Kembali ke Brahman. Atman, Brahman, Aikya. Mangda bénjang pungkur, ritatkala reinkarnasi malih, mangda menjadi nanak suputra. Yan tan kakencaning, nak alit sané keguguran dan digugurkan dan sudah meninggal, tidak diupacarai dengan semestinya pakai nglungah dan nglangkir. Walaupun dia bisa reinkarnasi ke dunia ini, dia nanti akan cacat lahirnya, tidak sempurna lahirnya. Artinya, sempurna badannya, jiwanya akan menyebabkan cacat mental. Ikalah sesungguhnya proses upacara, proses pengabénan, utawi proses nglungah nglangkir nawak kururon ini. Karena sang Atman ini perlu proses pembersihan. Ketika dia lahir kemudian hari, direinkarnasi lagi, biar menjadi anak suputra, menjadi penerus untuk umat sedharma sinareng sami. Nah, nikilah Ida Resi Agung sampaikan di sini prosesnya setelah sudah dilaksanakan pembersihan, anggén tirta pangentas, nika kelantur dipralina antuk pagenian. Setelah pembakaran, diias. Pembakaran ini setelah dibakar sangga urip dan semuanya piranti yang tadi itu dan diberikan oleh Sulinggih, ditaruh di bungkak gading. Jadi dibakar abu-abunya, debu-debunya, bekas pembakaran tadi dituangkan ke bungkak gading dan dihias, dikasih kuangen. Kuangen masari 11 keten. Nanti itu dipuja lagi, diupeti lagi oleh Ida Sang Surya. Itu diaturkanlah upacara pembersihan, beras catur warna, beras kuning, dan angka bubur pirata. Tarpana saji, sepisan penyucian ke alam semesta, nunas pican Ida Betara Ganapati, Ida Hyang Dewata Nawasanga, Ida Hyang Siwa Sadasiwa Paramasiwa, maduluran antuk upacara pula gembal, panten pula gembal, nunas restu ring Ida Betara Betari sami, Hyang Ganapati, sehingga upacara nglungah nglangkiran warak kururon tercapai dengan baik, mendapatkan jiwa mukti, termasuk yang ditinggal, keluarganya, dan rumahnya, alam buana alitnya semua mendapatkan kebahagiaan. Baiklah, terkait dengan setelah sudah diupeti oleh Ida Sang Sulinggih dan diupacarai, dilakukan upacara pula gembal. Lanturan antuk inggihan punika, Ida Sang Sulinggih jagi muja. Dan taler Ida akan mengantar Sang Atman mau kembali ke Brahman. Amor ring acintya. Sehingga upacara nglungah dan nglangkir sudah selesai sampai di sana. Jadi tidak ada lagi upacara lain lagi. Ketika sudah diluhurkan, disetanakan ring sunya loka oleh Ida Sang Sulinggih, sudah amor kembali. Buta cuil yang tadinya mengganggu, buta Dyah Diu yang sering mengganggu Ida Dane sareng sami, sudah dipahayu, dibersihkan oleh Ida Sang Sulinggih dengan puja lan weda priawi. Dan juga keyakinan di tatanan Ida Dane sareng sami antuk lascarya, ikhlas dan tulus terkait dengan yadnya tersebut. Didasarkan antuk keyakinan yang tulus ikhlas, Ida Sang Sulinggih sampun puja dengan weda yang maksimal. Upacara nglungah nglangkir warak keluran telah selesai. Dan setelah upacara di segara sampun kapuput ring Ida Sang Sulinggih, kapica nunas tirta pangresikan jangkep. Tirta Biakaon, tirta Prayascita, tirta Durmangala lan pangulapan tunas anggén nyuciang ring pekarangan palinggih ring jero suang-suang. Suciang palinggih Ida Dane, pekarangan Ida Dane bersihkan antuk tirta katunas ring Ida Sang Sulinggih. Lanturan taler élingan masegeh setelah upacara tersebut, segeh putih kuning ring Ida Hyang Guru, tunggun karang poléng ring tengah natah mancawarna dan segeh agung malih siki, dan di jaba lebuh jeroan duéné ngatur mancawarna. Sampun konsép caru sané alit segehan namanyané. Sampun proses penyucian, tirta pangresikan sampun jangkep, lan segeh sampun jangkep. Ida Dane nglantur muspa ring mrajan, matur suksma lan mohon maaf taler ring Ida Betara Hyang Guru menawi ta wénten kirang langkung yadnya duéné kamargiang mangda sida Ida niskala sané muput. Nika sané gumanti. Élingan, ritatkala nglaksanayang yadnya ring sampun nglangkir nglungah, nénten wénten malih nglinggihang numéséngé sang atma ring rong tiga utawi kemulan. Tan wénten nglinggih malih ring ibu. Tan pateh pamargin ring ngaben atiwa-tiwa. Nénten. Niki wantah acara nglungah, upacara nglangkir, wusan nika nénten malih. Yadiastun wénten mapaluasan, harus kocap wusan nglungah nglangkir, linggih di rong tiga, linggih ring kemulan, linggih ring ibu. Nika nénten wénten ring manut sastra lontar pustaka suciné. Napi mawinan? Secara logika kita berpikir, kenapa upacara nglungah dan upacara nglangkir warak keruron tidak ada nglinggih lagi ring rong tiga? Bahwasanya kapertama, sang sané kencana nika masih marupa anak alit. Durung ipun ketus gigi, masih marupa déwa. Sang Rare Kumara déwané. Tan patut kalinggih sampun maraga déwa. Sampun kasuciang ring Ida Sang Sulinggih ring segara, sampun Ida luur ring akasa. Kanak mawasan, nak nu alit durung ketus gigi, bawasannyané nak alit kertas putih. Masih maraga déwa. Nah, niki konsepnya nika. Kaping kalih, yéning ngunggah ring rong tiga, sané upacara ngabén nika wantah atiwa-tiwa. Rianto wénten prosesi nyekah. Atma Wedana. Yéning nglangkir nglungah nénten wénten Atma Wedana nyekah malih. Sampun puput kapuput antuk Ida Sang Sulinggih. Sampun katur munggah nyunia sing Siwaloka, kalinggih nglantur ring Siwaloka, mapan kari maraga déwa. Nénten malih wénten Atma Wedana utawi nyekah. Nah, niki mawinan yéning dados antuk Ratu ring Ida Dané sareng sami para pamangku, ampura titiang ring para wiku sareng sami. Lan taler sinampura titiang ring jero dasar sareng sami. Mangda ngwikanan indik pamargin nu cén nu pesenga nglangkir, sané cén pesenga lungah lan warak keruron, sané cén nu peseng atiwa-tiwa. Atma Wedana nyekah sané cén patut munggah ritatkala wusan pangabénan pitra yadnya, sané wus Atma Wedana, sané cén patut munggah ring kemulan rong tiga. Setelah Ida Resi Agung sampaikan, semoga apa yang Ida Resi Agung sampaikan hari ini bermanfaat untuk Ida Dané sareng sami dan prasida di kemudian hari hidup lebih baik lagi. Dan élingang, Ida Resi Agung menyampaikan malih pisan, bagi anak-anak muda, jangan sampai menggugurkan, jangan sampai aborsi. Dan Ida Dané sareng sami, lanang istri, umat sedharma, ring dija ja pada magenah. Boya ja truna-truna manten sané sering melakukan kegiatan aib. Jangan sampai menggugurkan, jangan sampai aborsi. Kalau berani melaksanakan bermain api, harus berani bertanggung jawab. Jika tidak kena karma pala, jika tidak kena masalah di kemudian hari, itu adalah bagian dari hukuman jika melakukan kegiatan aborsi. Semoga bermanfaat untuk Ida Dané sareng sami, semeton Ida Resi Agung, umat Hindu sedharma di mana pun Ida Dané magenah. Dumugi astu sareng sami ngamangguhang karahayuan, kadirgahayu, dirganing yusa, nemu kasukertan ring jagat, nemu bagia ring sajeroning kahuripan. Puput Ida Resi Agung antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share, dan tekan tombol lonceng untuk mendukung YouTube channel ini. Terima kasih.